T'inquiète. Oh là là. Non, il a été mordu. Je vais cramer le plastique. Je vais cramer ma pompe là. Ah, Mettre le plastique, comme il crame. non, pas le plastique, ça va plus à donf. Moi, une fois, c'était un ballon de baudruche, je m'en étais reçu sur la jambe, il avait giclé. Bon, faut le remuer un peu là. Ah, parce qu'il s'étouffe les. Un bon petit feu quand même. Tiens, je vais l'enlever. Dis-lui de se bouger. Dis-lui de se bouger. Dis-lui de se bouger. Vas-y. Tu filmes ou pas? Ouais. Oui, ça filme. Magnifique. Il va s'arrêter tout seul après. Ouais. Ouais. Bien sûr. Bon, c'est vrai que c'est mieux. Lui, pour couper rien. Non, Clément, laisse, c'est bon. Bah il va. Faut pas qu'il meure quand même. Il va pas mourir. Putain, et puis s'il meurt, c'est pas grave. Tu sais comment il fait? Ouais. C'est vraiment c'est le vent. C'est bon, on n'est pas con quand même. Pour Clément, c'est bon? Mais non, c'est pas bon. Panique pas, hein. Non, je panique pas. Eh ben, faut bien le faire vivre ce pauvre feu. C'est clair. Putain, il y a un hélico. Ouais, il y a un bon hélico. On va se faire niquer. Mais par un hélico. Oh, il le voit même pas le feu d'ici, hélico. Ah, mais c'est bon, Clément. Oh là là, ça me saoulait. Tu peux pas attendre qu'il s'éteigne tout simplement. Bah non, ça sert à rien sinon de faire un feu, c'est pour attendre qu'il s'éteigne. Mets-les ici. C'est bon. No panique, Audrey. Là, c'est une grosse panique. Non, pas grosse panique. Je peux pas paniquer plus que la dernière fois. Que je dis. Ils vont le voir, les gens là. Quel gens? Qui sont là-bas. Ah, il fait une chaleur. Ouais. Et l'autre, il est encore en train de ramasser des trucs. Le qui? Ah, il y a des gens, pigeons? Oh! Des gens? Oh, pas mal, pas mal. Oh, pas mal. Trop cool, lui. Là, il va monter un max, hein. Ouais. Bah non! C'est le meilleur. Ah, mais c'est Regarde, bon. faudrait sur le briquet là. C'était inespéré ça, Clément. Ouais, il faut des gros bois maintenant. Non, mais Xavier, c'est bon. Bah, il va s'éteindre si on fait rien. Quel dommage. Il y en a, le point, c'est qu'il y en a plein derrière. Oh, Isaac, il y en a plein Je t'en derrière. vais. Hein? Il y en a plein derrière, viens. Tu éteins pas, hein? Non, non. J'arrive. Attends, vous allez me laisser seul là? Hein? Tu veux passer au côté? Voilà. Si, il y en a plein.
C'est bon, c'est bon. J'espère. Moi je vais finir par tirer. On va là-bas à droite, il y en a plein. Mais c'est bon. Oh non. Il meurt. Mais non, il meurt pas. Mais bien sûr qu'il meurt. T'as vu la fumée que ça fait là? Bah oui, justement, quand ça fait de la fumée, c'est qu'il meurt. Bah tant mieux. Laisse-le crever. Pas marrant, c'est crève. Attends, mais pourquoi tu veux pas. Pourquoi tu veux pas qu'il. Attends, arrête. Pourquoi tu veux pas qu'il vive ce pauvre feu? Parce que j'aime pas. Oh la laisse faire maintenant. Genre du feu. Non, ne Petite touche dose, mais pas. après non. Laisse faire. T'es mal tombé, hein. Moi je suis pyromane. Pareil. Moi tout ce qu'on veut c'est boire. Je vais aiguiser ma lame. C'est du neutre? Quoi? C'est du neutre? Je sais pas. Ah le neutre. Le moindre truc. Mon portable il est en fumée là. Magnifique, n'est-ce pas? Vire.